Já, ég er sko rappari. Ég spila ekki á hljóðfæri. Ég er ekki söngvari, svo ég hita ekki upp röddina mína. Þetta rapparöddin er eiginlega bara talröddin. Ég er náttúrulega neyðist þess að kunna textana mína, annars bara fer illa fyrir mér. Í raun og veru er þetta bara snýst þetta að svona andlega bara gera sér tilbúin fyrir að fara á svið. Ég reiði mér rosalega mikið á því að fólk taki þátt í sjónu mínu og fæ alveg rosalega mikið út af því að skemmta fólki og hafa það með mér í þessu öllu saman.